Hi, I'm DC, and if I was going to draw someone, I'd draw Jira, just because it'd be very interesting to draw the person who likes to draw. It's like taking a picture of a photographer. I see what they see. Hi, I'm Topher, and if I were to draw anyone like one of my French girls, I would draw whatever Dew's character's name is. Because I've already seen off character drawings. I'm like, Dew the only one I'm curious about right now. Does it curve up in the same direction? Does it go left? I don't know. Only one way to find out. Mm-hmm. Hi, I'm Edison, and if I were to pick someone to draw, I would draw Ho, because I need fucking money. I thought you were going to say because you don't like the way he's been drawn so far. Oh. Hi, everybody, and welcome back here at Femmes React with the one and only Topher. Here we are, continuing our watch through of Burnout Syndrome. We're starting episode 4. And so far we've done like the first 3 episodes. Just getting some stuff. I actually have some corrections, but first, we want to get with Topher and see if he has any continued thoughts from the 3rd episode and also any updates to your research. Well, my research stands for now. I did go back and see, and the cartoon teen did not appear until episode 2, as I thought. So my chart is still accurate to that extent. I'm just looking forward to seeing what happens next. We had a lot of mosquito sightings last episode. There were lots of mosquitoes in that room. We were slapping mosquitoes left and right. Thankfully, the other one was there to help Jira in his time of need, because we didn't have any citronella candles. We didn't have any off. We didn't have any of that kind of stuff. So thankfully, he was there to fight off these mosquitoes. So I'm interested to see how many more mosquito attacks we have. That's very important because malaria is like, just he's doing the Lord's work. He is protecting the children, and I appreciate him so much. So yeah, interested to see where that goes. Interested to see what the end result of Ko calling Jira up mid-booty call to say, hey, you got to come here right now. Now let's go to bed. I'm interested to see where that goes. And yeah, that's it. I'm just here. I'm along for the ride. Edison, do you have any updates from last week? The only thought is that people let us know that Dew's department doesn't have to get fired because of that swimming race, which I missed, and I thought was really interesting that in that episode we technically redeemed Ko because, we don't have to fire them anymore, and also the motivation for the company thing that we did last episode of acquiring James's company, Thames, was because of probably revenge, because his parents' company got taken over. So it's like he's like taking the machine again and being like, here, how do you, how does that feel to, I don't know if he's buying his company back or whatever the situation is, but somehow it's like clean slate for Cole, technically, according to the story. But I don't get it. I'm like, if you say you're gonna fire a team and your shareholders like do it, you can't really just be like, no, my friend beat me in a race. You're a good guy. Oh, okay, so he's a good guy. I do have to make a little correction, because one thing about it in research and in scholarly stuff, you write and then rewrite and all this other kind of good stuff. So this is the boring part. And then it's like it took me like a year to write a 50,000 word thesis. So it's always writing and rewriting and getting better, and then also peer reviewed and stuff like that. One of the things I said in last time was that one of the ways in which Jira gets out of the burnout society, in and of itself, I may have led everybody to believe that Han put in a prescription to get out of the burnout society. However, in his book, he does not give prescriptions on how to get out of the burnout society, because if he gives you a list of things to do, then that's just being in the achievement society. You have to check off this, check off that, check off that. However, you can ascertain certain things to go against the burnout society. And actually, so it's like a step back from what I was actually saying. And I remember actually saying, and what he was doing, if you look at the burnout society and the achievement society,
And one of the things that Jira is actually doing is actually painting and actually concentrating on what he's doing. Because the lack of concentration is one of the things that we don't get in the burnout society. With concentration, you also get contemplation. Also, another thing that happens in the burnout society and the achievement society is that because we are become projects in and of ourselves, we're separated from other people, and we're like individualized to a point in which we cannot connect to other people. And actually what Jira is doing is trying to connect to Cole in certain ways and just talking and trying to get his story, and then while also doing that. And not to really get into it, like also Fromm talks about individuation and things like that, especially in his book, Escape from Freedom. And he talks about how, which is actually kind of parallel to the things in which Han is talking about. And yes, the deep concentration is what's needed. So that was like a kind of correction, because I didn't want to say, oh, this is this. It's not. It's kind of like a step back from that next thing. But deep concentration. And one of the ways to get to deep concentration is reading. It's reading, and also doing all that kind of stuff. But concentration is a skill, and it's one of those things that if you practice often, you get more of, and get away from this state of distraction, which Walter Benjamin talks about. But that's neither here nor there. Let's get into it. แสงไฟนั้นค่อยๆดับไปข้างๆฉันยังคงมีเธอทุกเวลาต้องการเธอแค่เธอ But forever ที่ตรงนี้จะมีแค่ฉันและเธอ Your every touch feels like forever สัมผัสของเธอยังรู้สึกอยู่เล่นในความรักมันยังฟุ้งยังคงไม่จางหายเสียงในหัวใจมันดังว่า you เธอต้องเข้าฉันตลอดไป I wonder what kind of flowers those are. Yay! ผมจะกลับมาทำงานที่นี่ flower. เหตุผลหน่อยว่าทำไมผมต้องรับคุณกลับเข้ามาทำงานคุณมาเป็นแบบวาดรูปแบบผมไม่เป็นมิสเตอร์เคสหรอกคุณข้อเสนอเนี่ยนะเจ้านายอย่างคุณ Do you count stuff inside of the No. เจ้าชู้นะ I was just thinking about it, but no. คุณมาหาผมเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นดีลที่เรา Because already you got like 17. คืนนี้คุณต้องนอนกับผมขึ้นเตียงสิ Oh, his straps are in. Well, there they are. One. ขึ้นเตียงสิ now is one. คุณจะทำอะไรอ่ะ ยังไม่ชัดอีกเหรอ ชัดอะไร นี่สรุปว่าจะให้ผมเนี่ยเอากับคุณเหรอ ทำได้ไหมล่ะ What? เดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้ Girl, how much extra? Ooh. ผมไม่ได้เตรียมตัว คุณเล่นบอกปุบปับแบบเนี้ย Yes, exactly. I didn't manscape for ห้อง nothing. น้ำก็มี คุณก็ไปเตรียมตัวสิ I'm glad we're talking about it, though. But he was about to do a do. ค่าจ้างเท่าไหร่ I'm being serious. เงินมันซื้อทุกอย่างได้เลยใช่ไหมแต่วันนี้ยังก่อน ผมเรียกคุณมานอนเป็นเพื่อนเฉยๆส่วนค่าตัวก็ตามที่ตกลงกันไว้ แล้วทำไม ผมต้องนอนเป็นเพื่อนคุณไม่ทราบ คุณเป็นเด็กหรือไง ต้องคอยมีคนนอนตบตูดอยู่ข้างๆ Yes. Yes. คืองี้นะ Yes. Yes. เมื่อตอนกลางวันผมเผลอหลับไป I mean, it doesn't matter why. He paying you, ผมนอน girl. หลับสนิทโดยไม่ต้อง I'll ใช้ sleep ยา with you all you want. ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่ช่วยให้ผมนอนหลับได้ โอ๊ย ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย เกี่ยวดิ ผมเอาเสื้อผ้ามากองอยู่บนเตียงเยอะขนาดนี้แล้วผมยังนอนไม่หลับ มันก็ต้องเป็นคุณนั่นแหละ ผมนอนทั้งตัวแล้วเน่าแบบนี้ไม่ได้อะ Thank you. ผมต้องอาบน้ำ Thank ผมไม่อ you. ยากรอ Yes. ผมจะนอน Yes. คุณมานั่งตรงนี้ก่อน แล้วถ้าผมหลับแล้วเนี่ย คุณค่อยไปอาบน้
Wow, he really wants to sleep. He's like, girl, you can't wait 10 minutes for me to shower. I gotta sit here all funky. Well, lucky we didn't have sex with Dew. I'd have all his everywhere. Like, You smell like you sex. smell like Dew. Oh no. แล้วผมต้องกล่อมคุณยังไงอะคุณถึงจะหลับ คุณชวนผมคุยหน่อยได้ไหมอะ ไม่อยากคุยกับคุณหรอก เดี๋ยวก็ชวนทะเลาะอีก คนอย่างคุณยิ่งไม่เหมือนคนอื่น ทำไม ผมเป็นคนแบบไหน เหมือนตัวร้ายในละคร คุณเลือกตัวร้ายในละครมาเป็นแบบวาดรูปให้คุณนะ นี่คุณ คุณเข้าใจไหมว่า อารมณ์กับศิลปะเนี่ย มันคาดเดาไม่ได้ สิ่งที่ดีเนี่ย มันอาจไม่บันดาลใจ แต่บางสิ่งที่ชั่วร้ายอะมันอาจบันดาลใจเรามากกว่า ผมขอถามเลยคุณหน่อยดิทำไมคุณถึงชอบงานผมอะ เพราะภาพของคุณเนี่ย มันทำให้ผมเห็นตัวเองในแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน Desired? แล้วสิ่งที่ไม่ชอบอะ ก็ไม่เชิงว่ามีจุดที่ไม่ชอบหรอกนะ แต่ผมอยากรู้เรื่องราวของเขามากกว่านี้ คุณก็ทำตัวเร็วๆแบบนี้ต่อไปอะเดี๋ยวผมก็นึกออกเองว่าจะวาดยังไง ผมคงเลวร้ายมากเลยสินะในสายตาคุณอะแล้วมันจะพอเป็นไปได้ไหม ที่คุณจะชอบผม ฮะ คุณชอบผมไหม ในฐานะของอ็อบเจกต์ของศิลปะอะผมชอบนะ เพราะมันดูขัดแย้งในตัวเองดีอะ แล้วถ้าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอะ นี่คุณถามอะไรกำกวงเนี่ย คุณจะจีบผมเหรอ เปล่า ผมแค่อยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับผม ไม่ชอบ เพราะคนแบบคุณนะจะส่งผลร้ายให้กับโลกนี้มากกว่าผลดี Why are you here? And that's how he นี่ fell คุณได้ยิน asleep. ผมปะ Wow. It's like, that's all I needed. Thank you. You're an evil on society. Too. Like, Tell me how awful I am. คุณ Are you not you gonna Rich, wake don't me wake him up. คุณ you did your job. You can go shut. ลึกขนาดเนี่ย You can go home. แล้วบอกเป็นโรคนอนไม่หลับ Honestly, when people call me evil, that's music to my ears. Allow me to sleep. Oh my goodness. Oh, he didn't have a change of เมื่อ clothes. คืนหลับเป็นไงบ้าง มาเป็นตายเลย หิวไหมกินอะไรเปล่า ไม่หิวอะอยากกลับห้องมากกว่า ไม่หิวงั้นดีเลย งั้นเดี๋ยวผมจ้างคุณต่ออีกครึ่งวัน ไปว่ายน้ำเป็นเพื่อนผมหน่อย What? แต่ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสอนเอง I bet you will. จ้างก็ไปค่ะ งั้นขอกินอะไรรองท้องก่อนแล้วกัน Are we going to do a boys lockdown? Swimming pool? Yes. Yes. So you pay me, you feed me, and you teach me life skills? Yes. I like this arrangement. And I got a croissant. I wish I was a cute twink with 2 tank tops. Ooh, tattoo.
Your boss has stolen your boy. I prefer Clark Kent over there. Those are some nice. เมื่อคืนมึงแปลกเหรอวะเพื่อน แปลกไรเขาเพิ่งกลับไปเมื่อเช้าอ่ะ อ๋อ คือถ้าเกิดมึงโกหกกูหน้าซื่อๆเนี่ยกูอาจจะเชื่อนะ แต่บางอย่างมันฟ้องอ่ะ What? กูเห็นมึงเดินมุ่ง I don't know, but I would like to see it again. ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ปะ นี่ไม่ต้องเสือกอย่าทำมันเป็นรู้ดีนะ What is? โถ่เอ้ย What is this friendship? เสน่ห์มึงนี่หมดสิ้นแล้วเหรอวะฮะ This is how friends are. Don't y'all have friends? No. Yeah. กูไม่มีอารมณ์อ่ะ The benefit type friends. This is just normal friendship. เชี่ยมาวินเชี่ยแต่กูรู้สึกแปลกมากเลยว่ะ คือ กูถูกปล่อยให้ลมณ์กูค้างเติ่งอย่างนี้ใช่ไหมกูควรจะหงุดหงิดใช่ปะ I think you're left แต่กูกลับ standing. รู้สึกแบบกูอยากเจอเขาอีกว่ะ แย่แล้ว แย่เลย Yeah, you ส่วน run. ผู้ชายเดินดินเทวดาอย่างพวกกูเนี่ย เคยผ่านความรู้สึกแบบนี้มาหลายรอบแล้ว แต่เทวดาอย่างมึงเนี่ย God? นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เขาเรียกว่าแฮลอ่ะ แล้วที่มึงรู้สึกอยู่ตอนนี้เนี่ย กูเรียกว่า post hell disorder ว่ะ คือมึงจะรู้สึกคิดถึง Did he เขา not อย่าง explain บ้า that it was รู้สึกอยาก work? จะได้เขาคิดถึงเขาทั้งวันทั้งคืน หลงเขาหัวปักหัวปั๊มเนี่ยแหละ อาการ มึงพูดเหมือนกูโดนของเลย แล้วกูต้องทำไง Yeah, you have. Hearts are มึงก็ first. แค่ต้องเอาเขา Feelings มา are ให้ได้ first. ว่ะ He had to go to work. What's the big deal? Nipple. Did no one explain it? มองอะไรมองเฉยๆแล้วคิดยังไงมาว่ายน้ำตอนเนี้ยหมอบอกให้ผมออกกำลังกายบ้าง มันช่วยเรื่องการนอนหลับแล้วคุณน่ะมีพื้นฐานว่ายน้ำขนาดไหนไม่มีอ่ะแต่ไม่เป็นเลยดีกว่า ไม่เป็นไร คนกว่าครึ่งโลกเนี้ยว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าถ้าคุณจะอยู่กับผมคุณก็ต้องว่ายน้ำให้เป็น Why? In case the apartment floods? นะเดี๋ยวผมสอน อันตรายไหม Yes. ผมไม่ปล่อยให้คุณตายหรอกนะ How? ผมเป็นจริงปะเนี่ย Only thing swimming is rhythmically not drowning. Some people don't have rhythm. มา Stay out the pool and stay out the dance floor. คุณต้องหายใจเข้าทางปาก และหายใจออกทางจมูก พร้อมนะ 1 2 3 เฮ้ยแป๊บเอาไป1 2 3 Come on, under all the Yeah. time. It's so blue. เข้าไปเมื่อกี้ที่คุณทำมันผิด หายใจเข้าทางปาก พอลงไปให้หายใจออกทางจมูก เริ่ม 1 2 3 Oh, is this not a heated pool? Okay. Oh. Oh no, poor guy. Cole is a horrible teacher. คุณอย่าเพิ่งอิดออดสิ เอางี้ ผมมีวิธีหนึ่งจะสอนคุณ อาจจะฟังดูไร้สาระ Is it a kiss? แต่เวลาคนเราจูบ Oh my. It's like I broke this damn series. I need a residual check. อยากว่ายน้ำให้เป็นเร็วๆเนี่ยคุณก็ต้องลอง จะจูบหรือจะจม Bitch. แต่ถ้าคุณจูบผมจะคิดเงินเพิ่ม I also don't know how to swim if you are offering lessons. เงินซื้อคุณได้อยู่แล้วนี่พร้อมนะ 1 2 3
It's a beautiful shot. I always like shots of people like มาคุยให้เสร็จก่อน kissing underwater. โอ๊ย เดี๋ยววางตรงนี้ด้วยเลยค่ะ Yes, come on, dress. Come on, boots. ว่า Right? มึงช่วยเล่าเรื่องเครียด เรื่องเศร้าให้กูฟังหน่อยได้ปะ What? เล่ามาดิ เป็นเฮียอะไรเอ่ย Because he's feeling things in his undercarriage. Oh. Yes, said, he's "Tell me feeling that dead cup." ทำไม He was like, มาว่ายน้ำ come here, let's kiss underwater, and then we talk about the first thing that pops แล้ว up. อะไรคะ มึงช่วยพูดให้มันจบเร็วๆได้ไหมเนี่ย แล้วมันดันมีอารมณ์มาเอาไม่ Oh เอาเนี่ย no. เร็วมึงเล่ามาเหอะ You is finished. โอ้ยอีนี่ การหนักแล้วนะมึงอะเรื่องแค่นี้จะมาปรึกษากูทำไมเนี่ย She's like, girl, why are you calling me? Right? ขอบคุณมึงมากนะคำปรึกษาของมึงเนี่ย ช่วยอะไรกูไม่ได้เลยดอก Me as a bestie, I'm like, girl, you got hands. You're like, It's, there you go. it's what? It's not even fully closed. ว่า I'm combing my hair. ขึ้นมาสักพักว่า พอดี I'm washing my hair. I'm ผมขา fine. เจ็บอ่ะ Oh. น่าจะว่ายน้ำไม่ไหวแล้วอ่ะ ไหนขอดูหน่อย No, it's okay. Let you see my leg. คุณแค่ตื่นเต้นแหละ ไปลงน้ำอีกสักทีไหม จะได้ใจเย็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการตัวเอง ๆ โอเค งั้นวันนี้แค่นี้แหละ Wish I didn't waste your time. Come on, soundtrack. Couldn't let it go. Never had the chance to find who I was alone. Cause every time I let you in, I wonder if that bag is available in the GMMTV shop. and I don't know how to break. นี่แม่คุณจะขยันไปถึงไหนเนี่ยทำทุกงานเลยหรือไง สมัยนี้ใครเขาทำจ็อบเดียวกันล่ะคะ Girl, preach. แต่มึงก็รู้ว่างานคิวเรเตอร์ไม่ได้เงินเยอะอะไรอ่ะ กูทำเพราะกูอยากทำนี่คุณบอลนะ คุณบอลคะนี่จิระค่ะเพื่อนเอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมตามงานพี่มานานแล้วครับ ผมทันงานนั้นของพี่ด้วยที่เป็นภาพดอกไม้ ที่มีผู้ชายมีรอยสักรูปดอกบัว Topher is a fan of yours too. ตอนนี้ผมก็วาดภาพนูดดอกไม้เหมือนกันครับ โอ้งานนั้นเป็นงานที่ทำช่วงเริ่มต้นๆเลยครับที่เริ่มงานศิลปะเป็นงานที่พยายามที่จะคัมเอาผ่านงานศิลปะของตัวเองครับแต่ว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่อาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะครับก็เลยจะไม่ชัดเจนเท่ากับงานที่ทำในปัจจุบันเนี่ยครับขอบคุณที่พูดถึงงานชุดนั้นมากๆเลยนะครับ Okay. I like the way his voice sounds. Where he's When I'm with you, I'm ๆ เดี๋ยวจัดเสร็จแล้วมึงมาดูด้วยดิ งานดอกไม้มึงน่าจะชอบ กูมาอยู่แล้วที่มึงว่างอยู่ไหมอะกูมีเรื่องเครียดกับปรึกษามึงอะนี่กูเสร็จงานกูรีบมาหามึงเลยอะ ว่างๆ ใจเย็นก่อน นั่งก่อนดีกว่า lose myself in you. แล้วนี่มึงสงบลงหรือยัง กูว่านะ ที่มึงเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะไอ้ก่อนแหละ มึงชอบมัน กูไม่ได้ชอบมันนิสัยไม่ดีแบบมันเนี่ยนะกูจะชอบลงได้ยังไง เป็นมึงนี่มันดีจริงๆนะ girl. Your มีทั้ง favorite ผัว color ที่ is บ้านแล้ว red. ก็ผัวธุรกิจ โอ้ยบอกแล้วไงว่าไม่ได้จะเอามาเป็นผัว กูชอบพีมมากกว่า Are you? กูก็เซ็งจังหวะนั้นเข้าได้เข้าเข็มนะแม่งก็โทรมาขัดตลอดกูต้องไปกับมันนะ อย่ามาแอบแอค่ะ ทางเลือกอยู่ที่มึง Mm-hmm. แล้วมึงอ่ะ ก็เป็นคนเลือกที่จะยอมมันเอง What? มันจำเป็นต้องทำเนาะ Okay, Emily Blunt. What? มึงนี่ก็หาข้ออ้างได้ตลอดเลยเนาะ She just said you could have let it go to voicemail สักวันนะ and then Just called like I her. would have. ได้กัน ได้กั I would have been on D&D anyway. ขอร้องละกูขอองค์แม่ประทับมืออีกทีได้ปะ I love this dress. She is so pretty. เอาจริงนะมึง กูว่า การเป็นมิวส์อะมันไม่ได้จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ทางกายกับศิลปินก็ได้นะเว้ย
ศิลปินบางคนเขาก็มีเมียแล้วเขาก็ไม่ได้เอาเมียเขาเป็นมิวเสมอไปมึงดูอย่างศิลปินยุคเรเนซองส์ดิมิวส์แม่งจะเป็นอะไรก็ได้เว้ยจะเป็นหญิงงามจะเป็นเจ้าหญิงจะเป็นเด็กหนุ่มจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะแต่กูว่านะมึงแค่ต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องงานกับเรื่องความสัมพันธ์ไอ้ก่อมันเป็นแค่งานส่วนพีมก็เป็นความรักเหรอวะกินอะไรยัง เสือกมึงอะ Why? You know what? It's your house, so pants are not. But มีเรื่องอะไรก็ว่ามา you just don't wear any อย่า pants. ลีลาเยอะ No, it's my house. You just said. มันเลยจะมีงานรับรางวัลของมิสเทคพอดีก่อมได้รับรางวัลเรื่องแอปข่าวอ่ะกูเลยอยากให้มึงไปรับรางวัลแทนมาหน่อยโอเคนะ ไม่ว่าง โกหกกูเช็คตารางงานมึงแล้วหันมานี่ ตารางงานกูเนี่ยมึงก็ขยันเสือกเนาะแล้วกูถามมึงหน่อยดิทำไมกูไม่รับแทนมันด้วยฮะ ไอ้สัตว์มึงไปมันก็ดีกับมึงนะที่นั่นน่ะคนสายเทคโคตรเยอะมึงไปมึงได้คอนเนคชั่นดีๆตั้งเยอะไปเถอะมึงคงเห็นเมลที่ Nextech ส่งมาแล้วใช่ไหมเรื่องแอปข้าวอะแล้วกูก็เดาไว้นะว่าคนอย่างมึงอะคงไม่ไปหรอกกูเลยหาตัวแทนบริษัทไปรับแทนละ ไม่ต้อง เขียนจดหมายไปขอบคุณแบบเดิมก็พอ คีปความสัมพันธ์ไว้หน่อยก็ดี คนในเครือ Nextech อะคนใหญ่คนโตเยอะนะถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรอะเราจะได้ขอความช่วยเหลือเขาได้ไงถึงเวลาจริงๆมันช่วยกูไม่ได้หรอก ส่งคนไปเถอะไอแอปข้าวเนี่ยคือคุณงามความดีครั้งสุดท้ายของมึงยังไงเราก็ต้องพึ่ง PR ดีๆก่อนที่มึงจะทำเรื่องเหี้ยๆในอนาคตไง Are they not doing as well as they should be doing? You know, โอเค เดี๋ยวกูหาคนไปรับรางวัลแทนกูเอง Oh, he's gonna send I already Gun. found someone. แต่มึงห้ามบอกคนที่งานเด็ดขาด กูเข้าใจมึงคงกลัวโดนส้นตีนตามสไตล์มึงอะดิและไอ้เทเลพีทนั่นน่ะเขาไม่ได้ช่วยให้มึงแคร็กเรื่องนี้เลยหรือไง ยังเท่านี้ใช่ไหม ยังอะ okay, so that one aspect of Crow I can understand. I don't want to go take an award. I don't want to leave my house. Go send a thank you note. Go away. Like I really don't want to be bothered with ตามกูมา stuff. แล้วเนี่ย Let me just create stuff and be it. แล้วมึงจะถ่ายตรงไหนบ้าง ก็คงถ่ายทั่วทั้งห้องแล้วมั้งเขาจะได้รู้ว่าต้องติดเครื่องอะไรตรงไหน แล้วก็วัดระยะเครื่องอ่านสีหน้าด้วย อยากทำก็ไปทำเลย วายที่มึงชอบ And he's a good host too. Yes. แดกด้วยนะ This is literally me in my house when people come over. And pantsless. Yes. This is me right now.นี่พวกมึงจะตายหากันแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงตาย Have you watered them? มึงตายนะ Damn, he was only gone for 1 day. Hello ยุ่งอยู่ปะ คุยได้ Yes. นี่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะหลายวันก่อนนี้ยุ่งๆอะนี่จะเหี่ยวตายกันหมดแล้วเนี่ย ชอยก่อยกันดิ แม่งเอาเวลาชีวิตกูไปหมดเลยอะ Like last ตอน night. นี้โทรมามีอะไรอะ Oh.
เอาก็แค่อยากโทรมาเฉยๆอะไม่ได้เหรออยากได้ยินเสียงไง อ๋อ อยากได้ยินเสียงเหรอ เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นจิระ Oh, I thought he was just moaning on purpose. กล้วยไม้อ่ะกล้วยไม้มันออกดอกอ่ะ Oh. Girl, why don't you sound happy? คิดว่าเรื่องอะไรคิดว่าเรื่องความขาดบาดตาย แปลกดีเนาะรดน้ำตั้งนานไม่เคยจะออกดอก พอจะเหี่ยวตายออกดอกเฉยเลย Girl, same. สงสัยมันคงฮึดสู้ มีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดมึง ยังไงอะ ก็ตัวจะเหี่ยวตาย ก็เลยออกดอก ขยายเผ่าพันธุ์เพื่อจะไปเกิดใหม่ไง Like when you were underwater, you were dying. เอาจริงๆเป็นกล้วยไม้นี่ก็เจ๋งดี And then he นะ bloomed. He blooms. Yes. ขนาดมันจะตายอ่ะมันยังมีแรงออกดอกเลยแม่งสู้แต่สัตว์อ่ะ เราก็เป็นกันอยู่ไง วะแล้วนี่มีแผนจะยังไงต่อ ตอนแรกไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ แต่พอมึงโทรมากูว่ากูจะสเก็ตภาพมึงอ่ะ Oh. เชี่ยจริงปะเนี่ย We're gonna Yes. see another. We're gonna see some. ไม่เป็นไร Might be my lucky day. What คอมเมนต์ memories? กูยังจำได้อยู่เลย You haven't even seen it. อัจฉริยะปะเนี่ย And yet he remembers. เชี่ย Memories don't live like people ไม่เคย do. รู้จักเวลาบ้างหรือเปล่า ต้องรับแล้วปะ ไม่รับจ้ะ Oh, now you know how to say no? Wow. อ๋อโอเค You about to งั้น get dicked down กู the ไม่ก other วนมึง night. ละมึงจะได้ไปวาดรูป แต่ถ้ามึงวาดเสร็จอะมึงรีบบอกกูนะ กูอยากไปดูด้วยตัวเองอะ He needs you to sleep again. Oh. I don't even know why he still has it. See, this is the problem. With you sending it to voicemail, he knows that you're looking at it. Just let it go. Put it on mute. I'll call you again. No, now he's like, why isn't he calling me? Oh, you're gonna voluntarily go to him and help him sleep because you feel bad about the drugs. Oh, God. You weak. นี่คุณ นี่มันกี่โมง Weak. Okay, โทรมา that's มี big. อะไร ผมนอนไม่หลับอ่ะ มาหาหน่อยดิ เป็นอะไร ปวดหัว อ้วกอีกแล้วเหรอ ไม่ได้อ้วกแต่นอนไม่หลับเพราะงั้นรีบมาหาหน่อย Would a FaceTime คุณจะ chat ทำแบบนี้ work? เป็นนิสัยไม่ได้นะ ไม่ไปเว้ย เดินทางมันเหนื่อย So just งั้น move คุณก็ in. คุยเป็นเพื่อนผมหน่อย Oh, okay. คุยอะไรก็ได้ ผมอยากได้ยินเสียงคุณ เสียงผมเนี่ย ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก Oh. ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ วาดภาพ ภาพอะไรอ่ะ See. Okay, so you know what? เอาแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลงสีไป แล้วก็คุยเป็นเพื่อนคุณ จะได้ไม่ต้องถอไปถึงที่นู่น You're not ready to pay it. Oh wait, you are? Is this a new cartoon theme? I think this is Cole, Oh. right? He's Oh. Yeah, painting. from when he was on คุณ the ลงสี laundry. ส่วนไหนอยู่อ่ะ Ah. จากรูปเนี่ย คุณหลับดูดีมาก รู้ไหมว่าเพราะอะไร พูดมาดิ เพราะคุณดูไม่มีพิษมีภัย แต่ว่าตอนคุณตื่นโคตรไม่ชอบคุณเลย My Sim body guy doing that. loves you. แต่ผมมีงานใหม่ให้คุณ In ทำ the words of จะ Mindy, รอให้คุณเรื่องงานนี่ หลับตา my face gets, my body is really, really attracted to you. My I get so angry when I see you. ยัง ไม่หลับตาแล้วมันจะนอนได้ยังไง หลับแล้ว แล้วสรุปเรื่องมันเป็นยังไงต่อเล่าให้ฟังหน่อยดิ ฉ
จากรูปตอนนี้ Edison, what is this คุณ face? กำลังนอนเปลือยกาย อยู่บนกองผ้านุ่ม Technique is very all over the place. You don't like the haphazard watercolors? ผม No. เปื่อยอีกแล้วเหรอ It's art. ๆก็คุณชอบเปลือยให้ผมเห็นนะ ยังไงต่ออีกอ่ะ คุณกำลังอ่อนไหว นอนรอใครสักคนพาไปสู่นิทรา มีคนมาช่วยผมไหม ไม่มี คุณมาเติมให้หน่อยดิผมอยากเห็น ผมกำลังวาดเทวดาคนหนึ่ง Oh, interesting. ที่กำลังมาช่วยจุมพิษคุณและทำให้คุณหลับไหล Does this angel happen to look like Jira? ทำไมเขาถึงมาช่วยผมอ่ะ Oh, you got a bit of an arch. Okay. เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนเปราะบาง ไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด Is he fragile? I see. คุณ He died. นี่คุณ กล่อมทางไกลได้ด้วยเหรอวะ I love remote work. Yes. Yes, telecommute the rest of your life, baby. Still get them checks. Oh, he wants to continue his painting. Mm-hmm. He doesn't know anything about you. He doesn't know what personality to imbue in that drawing. I mean, he had a chance to get imbued by his personality, but กูขอยืมชุดมึงหน่อยดิ กูมีไปสัมภาษณ์งานอ่ะ ไอพีเอ็มได้ยินกูไหม ขอยืมชุดหน่อย now you staying at my house and waking me up. No. This is not going to do this. ลองดู How are we the same size? แล้วมึงไปสัมภาษณ์งานอะไรวะ ตอนนี้ไอทีเขาเปิดรับสมัครเหรอ กูไม่เห็นมีที่ไหนเปิดเลย กูนัดคอนเทนต์อะไรติดกับเจ้าหนึ่งอะ คืออะไรวะ ก็เกี่ยวกับวิเคราะห์พฤติกรรมคนดูอะแล้วก็ช่วยทำวิจัยเกี่ยวกับสถิติคนดูว่าคนดูชอบอะไร ต้องทำหนังทำซีรีส์แบบไหนคนดูถึงจะชอบอะไรเงี้ย Oh. เดี๋ยวนะ อย่างมึงนี่รู้เกี่ยวกับหนังด้วยเหรอ ไม่อะแต่กูรู้เรื่องเกี่ยวกับ That Data actually- แล้วก็สถิติไง Right. อันนี้ Data points and stuff. Is it going to be a side couple instead? กูดูดียังวะ I'm fine with it. Maybe. ปกติมึงมั่นหน้ามั่นโหนกไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้เกิดมาถามกูฮะ มึง คนเราออกจากเซฟโซนตัวเองอะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปะวะ ที่มันจะไม่มั่นใจอะ นี่กูมีนี่ เอ้ย ฉีดอะไรเนี่ย Not you putting my scent all over you. เฮ้ย มึง นี่กลิ่นเดียวกับที่มึงฉีดวันก่อน แล้วมึงแห้วปะมึงจะทำกูแห้วงานไหมเนี่ย สัตว์ไม่ต้องมาโทษน้ำหอมกูเลย มันจะแห้วไม่แห้วมันขึ้นอยู่กับมึง Don't blame it on that chick. แล้วน้ำหอม Blame it on my personality, not the สอง cologne. คำปะพอดีว่าถ้าเกิดกูเสร็จงานเนี่ย กูจะได้ไปงานรับรางวัล Actually, you're not going. มึงจะไปทำไมอะไปก่อนไปงานรับรางวัลแล้ว ไปก่อนไปด้วยเหรอ Why didn't you tell me earlier? I was gonna go if I didn't bring it งั้ this น up. กูขอไปนะ Oh. กู
กูจะได้แบบไปเอาคอนเนคชั่นตามที่มึงบอกไง Come on, leather hot pants. Yes. I could not ride in like shotgun in a ผม taxi. มาตามนัดคุณก่อครับ ขอคีย์การ์ดหน่อย ฉันตามมาทางนี้ได้เลยครับ จะไปไหนอะครับ พอดีคุณจิรามาสายครับ คุณก่อเลยขอเปลี่ยนสถานที่นิดนึง เชิญครับ Are we going swimming again? Oh no. Where are we going? Wow. In a I'm not garage. giving. Wow. แล้วคุณมากี่โมง คนนั่นแหละผิด กว่าจะวางสายก็เกือบเช้าแล้ว ใครจะไปตื่นไหว มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณได้ค่าจ้างล่วงเวลา ผมได้นอนหลับสนิท ขอบคุณมาก พี่จะให้ผมไปหุบลูกในไส้ใครอีก ไปรับรางวัลลูกตัวเอง พอดีได้รางวัล Honorary Developer จากงาน Next Tech อ่ะ นี่คุณซื้อรางวัลมาหรอ นี่คุณ รางวัลนี้มันซื้อไม่ได้ จริงจังหน่อย ถึงเวลาแล้วพูดตามผมก็พอ Do a second nipple. Yes, it counts. จะเสร็จหรือยังคุณ ยัง I'm changing in the backseat of a car. It's not easy. I mean, you okay? I don't have that experience that some other people have in the back of the car. That's what you for not getting experience. เอ้ยคุณทำไมไม่ลงไปดีๆอ่ะ ผมตัวนิดเดียว บอกไม่เป็นไรหรอก Whatever. นี่คุณ ผมรักรถคันนี้มากนะพนุถนอมมันหน่อย ผมเก่งไหม ไม่เห็นเปื้อนเลย That's a nice คุณ coat jacket. รถคนอื่นอย่ากดมั่วซั่วดิ ไทยรักรถมากกว่าเมียชัวร์ Actually, I'd be like that to my back. I'd be like, no. I am มา Car. วินจากแฮชแท็ก No? รบกวน Okay. เซ็นชื่อด้วยนะคะ He's coming as himself. Good for him. Okay, what's your role in this episode? Why are we getting so much of you? I think he is going to see Jira as Ko, and then he's going to see Peem going after Jira and think he's sleeping with the boss. Oh? Oh, his merch matches his tote bag. Okay. ไป Yes, no poppers before the award. Come on. How are we supposed to like get into mood? It is not that kind of award ceremony. Oh, you said I was going to be receiving an award, so Not in that way. With your hands. oh, Oh, I the love this waist. ชื่ออะไรคะ I said this when he was in the car. I could see it. Yes, but now I get the full vision. I see the asymmetrical collar. ฉั It's นจะต้อง cute. ทีมงานให้ พอดีไม่ทราบว่าจะเข้ามา Ah, so He's going to do something to him. yes. Hello. Not Ah. just he's going to. สวัสดีค่ะคุณก่อดีใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาได้ยังไงเดี๋ยวฉันไปรอที่ห้องรับรองก่อนได้เลยค่ะ I'm working for this twig. Oh my gosh. But then when something happens to Jira, it really confirms Ko's not really wanting to be out in the public. See, I knew he was going to do something. What are these drugs? มาถึงรางวัลใหญ่สุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับข้าวแอปพลิเคชัน AR สำหรับเกษตรกรที่ช่วยเชื่อมต่อและลดระยะห่างให้เกษตรกรสอบถามปัญหาเกี่ยวกับโรคในพันธุ์ข้าวหรือค้นหาข้อมูลโรคพืชต่างๆพร้อมวิธีการ ทำอะไรดีๆก็เป็นกันนี่วะ He's helping farmers. ไม่ต้องชมก็ได้ และรางวัลเกียรติยศ Developer แห่งปีได้แก่
คุณกรวิทย์กิติเวลาจากแอปข้าวครับ คุณกรวิทย์คะเดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ So why did you make this app? I wanted to help ลำดับต่อไปขอเชิญ farmers. คุณมณฑลพงษ์ภาคประธาน Next What if they ask him more รางวัล questions? Developer แห่งปีขอเสียงปรบมือด้วยครับ I want to say thank you very much for the award. I appreciate it. I want to thank my mama, my daddy, และเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับ Thai Jesus. ขอบคุณครับ และโอกาสนี้นะครับ ขอเชิญคุณกรวิทย์กล่าวอะไรสักหน่อย ขอเสียงปรบมือด้วยนะครั More rice for the people. Yep. ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆนะครับ แรกเริ่มที่ผมพัฒนาแอปพลิเคชันนี้เนี่ย แรกเริ่มเลยเนี่ยผมพัฒนาแอปพลิเคชัน ว่าเป็น นี้ โปรเจกต์ที่ต้องทำตอนอยู่ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำที่มหาลัยครับ โดยไม่คาดคิดว่ามันจะส่งผลดีให้กับทุกคนขนาดนี้นับเป็นเกียรติมากๆเลยครับ ทุกท่านในที่นี้ล้วนแต่เป็นแถวหน้าของวงการไอทีผมเลยอยากจะพูดอย่างตรงไปตรงมา Come on, sir, no diversion. มีข่าวที่ดิสเครดิตของผมมากมายเกี่ยวกับอดีตของ ผมรู้ดีว่าช่วงนี้มีกระแสข่าวเข้ามาเกี่ยวกับผมมากมาย เกี่ยวกับอดีตของผม ตัวตนของผม ตัวตนของผ และ ม ความโปร่งใสของผม ความโปร่งใสของผม ผมจึงขอประกาศโปรเจกต์ ผมจึงขอประกาศ ใหม่ที่จม reshape ตัวเอง โปรเจกต์ใหม่ที่ผมจะนำมารีเชฟตัวเอง โครงการ Hive Mind นั่นคือโครงการ Hive Mind โปรเจกต์นี้ของผมไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันหรือว่าซอฟต์แวร์ แต่มันคืออนาคตทั้งของคุณ อนาคตของคุณ แล้วก็ของผม ของผม ผมสัญญาว่าผมจะดูแลทุกท่านที่มาร่วมเดินทางกับเราอย่างดีที่สุด But you're about to fire your department. You're about to fire me. Hive Mind. You're about to fire me, and then you're gonna say you're gonna take care of me. Yep, here it is. มึงมันตอแหลมึงดีแต่พูดเดี๋ยวมึงก็ทิ้งเขาเหมือนขี้เหมือนเยี่ยวกะไอ้ควายเวลามึงพูดนะมึงทำให้มึงดีมึงพูดหน่อยดิวะปล่อย ออกมาเชิญครับผมบอกให้คุณออกมากีฬา What did he throw though? Piss. นะคะไม่ถ่ายนะคะไม่ถ่าย Oh. โอ้ยคุณกรวิทย์ขอโทษด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะคุณกรวิทย์โอเคไหมคะเป็นอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันน่าจะเป็นฉีดเดี๋ยวเสร็จแล้วคุณเอาเปล่า มึงมาทำอะไรอยู่อ่ะผมบอกให้คุณออกมาไง ขอโทษด้วยจริงๆนะคะขอโทษด้วย Do อ you อกมา so you not got a bathroom? This poor Sue, it doesn't deserve that. Oh no. Well, I guess my win is fired anyways. They don't know who did it. Oh yes, he doesn't recognize his own employer's face. นี่มันเรื่องที่อะไรเนี่ยคุณ ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้คุณบอกมานะว่าคุณเป็นใครอ่ะนี่ผมต้องโดนจ้องทำร้ายต่อไปเรื่อยๆเลยเหรอ ผมขอโทษ คุณใจเย็นๆก่อนขึ้นมาคุยบนรถ คุยบ้าอะไรอีกอะนี่กูโดนปลาเยี่ยวมานะ ถ้ากูจะโดนหนักขนาดเนี้ยทีหลังมึงก็เขียนระบุในสัญญาดิว่าต้องโดนปลาเยี่ยวอะ ผมผิดเองขึ้นรถ คือรถอะไร วันนี้กูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วคุณก็คงไม่อยากดมกลิ่นเยี่ยวหรอกวันนี้เราแยกกันเอาไปเฮ้ยปล่อยปล่อยรถปล่อยคุณไปหรอก Oh, okay. This is kidnapping. มาที่ขึ้นรถ You close the door, I'm just going to open it back up. Well, he's not. He has resigned himself. I'm like, Well, what is I guess this? this is it. It's not child locks when I. คุณพักอยู่ไหน เดี๋ยวผมไปส่ง บอกที่อยู่คุณมา คุณขับไปเถอะเดี๋ยวผมบอกเองรักรถมากไม่ใช่หรอทำไมถึงให้ผมมานั่ง Because I like you. Was your mom wife? You're my lobster. ก็รัก แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น I
No, like I was saying, that reinforces. เนี่ยเจ้าตรงนี้เลยเปิดดิ คุณอยู่ห้องไหน เดี๋ยวผมขึ้นไปส่ง No, ทำไม it's fine. กลัวคนมาตามปลาเยี่ยวใส่ผมเหรอ โอเค คุณขึ้นไปได้แล้ว Your clothes are still in the back seat. Oh, yeah. It's okay. Get them tomorrow. ฮัลโหล คุณ ถึงห้องหรือยังอะ ถึงแล้ว มีอะไรจะจามน้ โอเค ำ โทรมาเนี่ย เป็นอะไรนักหนา He's a call me when you get home kind of friend. Those are good friends. เป็นห่วง No, I don't need to do that. โอ๊ย See, Edison, he's a good guy. He's a good man. Yoy. He just feels bad because someone else got hurt in his place, but oh, this is glamorous. Why are we not taking off the jacket? I don't know. Like, that's the first thing I would have done if I got in the car. It's just a vibe. ผมจะให้โอกาสคุณแค่วันนี้เท่านั้นนะ คุณระบายออกมาให้หมดเลย แล้วผมจะไม่โกรธคุณ แน่ใจนะว่าจะยอมรับได้ The meeting at the bar? Oh. คนที่มึงไปปาเยี่ยว ไม่ใช่ก่อด้วย คนคุยกู เหี้ย มึงมาได้ไงอ่ะ กูแค่เป็นห่วงมึงอะกูเลยมา แต่ไม่คิดว่ามึงจะยุ่งอยู่อะ ที่มึงหัวเสียเดินมาแบบเนี้ยเป็นเพราะมึงหึงกูเหรอ Yes. That was episode 4 of Burnout Syndrome, a very eventful episode. It feels like we're progressing. While we're still kind of going over certain parts about, Jira pretending that was Cole again and like that, and then also the money exchange for doing that. It seems like there was some progression, at least on Cole's side, about like actually caring about Jira. But then also the quote that I like to like quote, I don't like to plagiarize. Plagiarism is like really, really bad, and I know about plagiarism. So I was cite your sources. And Mindy said, "My body is attracted to your body, but when you speak, my mind gets really, really angry." And that is what is, I've always come back to that. And that's, I feel like, what Jira is feeling right now. And especially since it's really interesting that if you look at the dichotomy of what they're actually doing, like if Jira just has like this animosity towards him, but they're doing things that are just like the hallmarks of like, talking on the phone until one person falls asleep, and then also making sure you get home and call me when you get home. But it's contextual, and it's all this like badness behind it and all this animosity. So I'm not going to get more into it because I do have some other things to say. Also muse versus desire and all that kind of good stuff. But Topher, what do you think about this episode so far and how it fits into here? I thought it was another very intriguing episode. Once again, soundtrack is soundtracking its ass off, because it's just one of those things. It's whenever I'm watching any sort of series or movie, like my ear just floats to the music automatically. And sometimes
some series they struggle sometimes. Some soundtracks just don't make sense. But like so far, everything has just been really good at setting very particular moods. Like especially in the opening scene when Jiro was talking to Ko and like telling him how awful a person he was, and Ko's just like, tell me more. Yes, I step on puppies. Yes, this is wonderful. Like the music. I burned down the orphanage. Yes. Honk shoo, this is lovely. Like even that, it was just very simple, like vocalization. I don't think there was any actual music. It was just like a woman vocalizing, and it was just beautiful. And it set this just sort of like ethereal air around the moment where the soundtrack is just so good. I really enjoy it. Seeing the preview for next week makes me happy that the secret about Jira not being Ko is coming out, because I thought we were going to linger a little bit longer and be like, oh yeah, I'm gonna keep pretending to be Ko and it's gonna be this whole like mess of whatever. But I like that Pim is there, like, the guy you threw piss on isn't Ko, that's my boyfriend, you dick. And like, so I like that is going to come out, and that's going to drive some more conversations and just some more analysis between all the parties here. But I do love, I forget her character's name, but Emmy, I love her as a bestie because she's stunning, she's lovely, she has great style, and she just tells it like it is. She's like, bitch, you got hands. Why are you wasting my minutes? Why you know I work 2-3 jobs. Why are you wasting my time, girl? Just go. You got hands? Like, girl, you got Google. If you want something sad, go Google the state of America. Okay, like just go Google American politics. Your erection will go whoop with a quickness. Like, you have the ability to deal with this. Why are you wasting my time? And I love her for that. But also, you know, she's the first one to tell him, like, hey, I think it's because you are attracted to him. I think it's because you like him. And he's like, how could I possibly like him? I would never do that. He is an awful person. And she's like, girl, the dick don't lie. Like, you may not like him as a person. Is that a Shakira song? No, it's not. Yeah, that was the beach. That's the B side of the album. Yes, that did not quite make it to the radio. She's like, your head may not like him, but your head loves him. Like, your mind may think he's an awful person, but your body is drawn to him. And, you know, there might even be a part of your, you know, consciousness that is also drawn to him because he does represent this sort of what you feel is the opposite of everything that is good and the opposite of what you could possibly like. It's danger. It's forbidden fruit, and it's deliciously wrapped forbidden fruit. So it's like, you know, it's fun to see him try to wade through his emotions. We did get a lot of Ko seeming kind of sympathetic in this episode, especially there towards the end. We're getting the softer side of Ko. I think we started the first couple episodes with him being this very, he's a bad man and he's going to use AI to replace everyone in the workforce. And then slowly but surely we're like, he's not that bad. He not that bad. He's just a hurt puppy. He not that bad. You see, he just want to sleep. He just tired. He just hungry. He needs Snickers. That's the Snickers and a nap. That's all it is. He not that bad. So like, we're peeling back these layers to show that he's not that bad. He just sleepy. And I get that. I too get irritable when I'm not well rested. Yes, we got a lot of softness from him, especially in his, I guess, viewpoint of Jira. And we got a little bit of we got quite a bit of insight. During the conversation with Jira, it's like, well, why are you interested in my paintings? He's like, well, because I'm interested in how your pictures are depicting me. I'm interested in seeing how you see me. And it's like, well, I think you're awful. Well, your pictures don't say that I'm awful. And it's like, yeah, you know, when you're sleeping, you look so innocent. You're like an angel, this, that, and the other. It's like, okay, can you say that too? It's like, and you just want someone to whisk you off to dreamland. It's like, isn't somebody going to do that? No one's going to do that. Can you make that happen? Like he there is this, like, I don't know, innocent side of him that just wants, he's
I think he's aware of what he's done and, you know, his reputation, this, that, the other, but there's that part of him that wants to see a good side or wants to see someone else see him as good. And I think that's why Jira is so intriguing to him. And then there was that one brief little line when Peem came to visit him, where he's like, I thought your doctor helped you get over this, you know, fear of going out in public or something. It was a very quick moment, but I feel like there's a lot of potential character development and study in just that sentence alone. Why do you have this fear of going outside? Why do you have this fear of the public knowing who you are? Why are you hiding this? Like, where is this stemming from? We already got little bits of his childhood, but like, where is that stemming from? Is that stemming from the same issue? Is that stemming from something else? How much are we going to dive into that? I don't know. But there's a lot of just interesting character development. And then I think, like Edison pointed out throughout the episode, when Jira was drawing after Ko fell back asleep, and he's like, okay, let me go back to drawing Peem. Like, he started and then he stopped, and it's like, he doesn't know, like Edison's word, he doesn't know what emotions to put into this painting. Like, he knows that he's a very pretty man, and yeah, I can draw his portrait, sure, whatever. But like, when it came to Ko, like the charcoal came out and the watercolors came out, and he was just like the inspiration was there. But then when it comes to this other man, this obvious choice, this safe choice, this like, yeah, I'm totally here for Peem. I like Peem. It's like, what do I do with this painting? How do I make this art? Like, I can make this portrait, but how do I make this art? And it's like, okay, this is interesting. His art is saying what his mouth is not saying. His art is saying what his body is saying. That, you know, so it's interesting. It's interesting. I like it here. I like it in this universe. It is fun. It is cute. And nipples happened. Oh yeah. Nipples happened. We went down, well, because last episode there was a lot happening. Like, every other scene, there was a new set of nipples that I was counting. But this scene, they were a little bit more apparent. There's a lot more distinction with when a new set of nipples was coming on screen. So right now, I counted 4 individual sets of nipples. We had no cartoon Peanut. At first, when he whipped out the new painting and Co., I thought we were going to get some. And it looked like we might have been getting like the top of the shaft maybe, but we didn't get any like details drawn. We didn't get any watercolors around it. So like, I chose not to count it for this particular report. But yes, things are looking nice right now. You have any predictions about what he's just going to stay the same with the nipples and It depends how much more swimming we're going to do. I feel like we're probably going to stay in around the 3 to 5 per episode range for the majority of this, because like, we've already seen Peem. He don't like wearing clothes, and I'm not upset. Him alone is going to get us like 2 to 3 nipples an episode. So then it's just up to the rest of the cast to like decide whether or not they want to take off their shirts. They need to pull it right. Mm-hmm. They're weighted nipples. We should just go to bathhouse personally, but that's just me. I'm trying to like pinpoint my thoughts, and I'm trying to pinpoint what the story is saying. I'm not like too clear on everything, but I do have these thoughts about how maybe this show is reflecting or talking about how it's really difficult to separate love from power, and this situation where there's subtle exchanges of power that Jira is getting into, I think. Like, when they're negotiating their art and when they're talking about vulnerability, and, you know, he's kind of like, hey, could you draw me this way or that way? And it's really affirming for Jira, because he gets a bit of pushback or sayback in what he can do. And even negotiating, I think more specifically with the acts that Ko is asking him to do. He's like, if I pay you more, would you do this? And Jira's like, yep, I would do that. I can negotiate more fee for this. And so I think that's a consistent thing in like a lot of other shows where it's like, rich man, you're starting to able to validate your self-worth or how much power you can exchange based on something tangible and on a monetary amount. And if this man is willing to give up so many resources for an action of yours, then that makes you feel quite wanted. And so I think there's a really
hard thing to disconnect when it comes to feeling wanted, feeling desired, feeling valuable in proximity to power. And then the contrast is with Dew, who has probably less power in this exchange. Jita's evidently not gonna get any of that validation of his self-worth or his art. I don't know if that makes sense, but like Jita's now being able to negotiate a bit more of what he does. He's not being commanded around as much. He is able to leverage this sleep talk thing, and now he has a bit more terms to play around with. And so when the bestie was like, hey, Cole is just work and Dew is who you like, I don't think there is that separation. Like, I think we're going into a territory where it's because of this combination of the softening of Cole and then this power exchange and starting to get more on even terms with who can boss around who, that makes it so alluring for the audience and for Jita. And then I think it's really tricky to soften Cole in this story because obviously we're being shown specific things. We're being shown his work in agriculture. We're being shown his vulnerable side in the art. We're being shown his like, oh, innocence, like, could you please draw an angel to help me get to sleep? Like, but these are very specific pinpoint moments in this episode. And so I think the difficulty in this context is that Jita is rich. Like, he's rich enough to pay Cole to work overtime, to boss Jita around, to come over at late hours. And so I think we got an idea in the first few episodes that he got this money through unethical means. Even though Jita knows that Cole is this bad person, he can't help but seeing this vulnerable side, and I think that's dangerous. Like, I think it wades into quite dangerous territory because we don't need to humanize everybody, and I guess we have to for this show, but like, is there a way in which we can balance out this whole rich man who is unethical in business versus you can see how vulnerable and sweet I am in other contexts? Like, I think you can have both, but I don't think it negates each other. Like, I don't think him being concerned about Jita because he got pissed on him because he wants him to get home safely negates this ruthless businessman tactic that resorted to Mawin throwing piss on him. And the hypocrisy of being like, join our future, you'll be safe with me. So I think it's really important to be mindful about the complexities that are happening in that Jita is falling in love with somebody who is powerful and toxic, but is soft. And that's how life is. Sometimes we get trapped into systems where we can't escape because maybe it's for our own safety or for it's our own survivability or whatever the case may be. We are attracted to the power, and it's not easy, but I don't think it should be like, hey, everything's redeemed, hey, you know, because the logical side is he is causing more harm than good. We can't just be like, hey, Taylor Swift is our homegirl. She's a billionaire. She rides private jets, but she's our homegirl. Like, it doesn't. Oh my goodness, the Swifties are going to come for you. Get it, Swifties. I didn't say anything. Edison's views in no way, shape, or form reflect the views of Femmes React or Topher React. He has no DC from DC does not have anything to do with it. Taylor Swift is the Neo. I understand what you're saying, but I think you're overlooking one key thing. Penis? My love can fix him. Maybe he'll donate all his money to me, and you'll be the dirty billionaire. I'm gonna close out with my thoughts. Really, it was really interesting for me when Cole was like, yeah, you know what? Yes, I'm dirty. I am a horrible person. But to me, that is really somebody who, like, I don't know, it just gave the air of like, I know the whole story. Like, I know what people say about me, but I know the whole story. And then like, oh yeah, I did that when I was younger. So I think there's more behind. There's always like, okay, this is how the person when you first meet him, but then you get the deeper story. So I think there's more. This is like going to be like a peeling back of the onion with Cole. But then also I wanted to really point out that the character of Cole is a good representation
especially of a person who is individuation that happens, especially from individuation. If you look at Fromm's escape from freedom, and it actually kind of parallels onto what Han is talking about, what comes of the Burnout Society and the Achievement Society. And especially Fromm looks at how this separation happens. You know, when you're a little kid, you have like this idea of like, okay, you and your parents are one, but then you get separated from them through the mental stages. But then, especially now, especially in post-modernity and post-modernity, we're separated from others, society, and nature. And Fromm looks at it in which, because of this, we feel separated, and we have this big idea of everything that's life and stuff like that. But a lot of people are going towards fascist groups to belong. And it's a really great study. It's a really great book and stuff like that. It's this idea, and he's just himself, and it's only him. And I think Ko doesn't really go into public because it's like, what's the point? Like, you can be around people, you can be in a group and still feel alone and still not feel a part of. And I think also with Ko, everyone who comes into contact with, he has power over them. And so he still feels separated from them. It's the first time with Jiro, for some reason, he doesn't feel as separated from him, and he's that idea of individuation or being separate from. He feels like, okay, well, even though he's asking for this money and giving him money and stuff like that, and it's transactional, he still feels close to him, and he's still feeling that he's able to sleep. He's able to tell him about his life story. He's able to do all this other kind of stuff. And I'm saying this, not them, is that that's one of the happenstances of this capitalist system that which you live in, because it atomizes everybody into units, into individual units. And so there's a separation that happens. And so this individualization in the society happens, and we're always looking for the connection and things like that. So it's really interesting, especially Ko is looking for that connection with Jura. And since he has some form of connection, he was trying to be like, oh, what happened to you? Oh, come here. He's losing that connection. He's like saying, this is the first time I've had a connection with somebody. So I need you here. You should be here. Or I wanted to take you home, or where do you live and stuff like that. I'm not saying it's right. I'm not saying it's wrong. I'm just saying these are the things as an example to these theories in which I'm putting forward. So it's all very, very interesting as a representation of these things. Also, read from Escape from Freedom is amazing. Also, his On Love is actually really, really good. So, anything else? Merry Christmas. Happy Hanukkah and happy Kwanzaa. Yes, happy and all 12 days. Boxing Day. We'll see you in the next video. All the information will be down. So also follow Topher. He's amazing. He has a deep catalog. So might be in the top 0.25% of creators. Back catalog. He got a nice back catalog. But no, and also like comment, all this other kind of stuff. So we will see you next time. Take care. Bye.